Minä olen Ranto ja siis nyt on uusi video, koska mä olen nyt kiinnostus.eserroris ja siis Tuusta, kes on minun tiimis, tema andis meille koordinaatid, kes, et ta on peaaegu suremas, ma pean talle ruttu süüa viima ja siis ma lähen tema juurde. Nii et alustame. Tuusta ütle tšau. Yo, what up? Ota, ma hakkan tulema nüüd. Pimea on. Ma tegin muidu enne Ironin asjaga endale. Ei tea, kuhu õige poole enne. Ma tõtan kvaraga kaasa. Su kaitseb mind. Ma ei tea, kuhu pool minna. Läägab ka ja ma kukusin vette. Ei, ma leidsime siis Tuusta üles ja Tuusta on elus. Nii, ma rekordin. Ja Ents on ka meiega. Ents on Joe. Joe, ma lähen siis. Jah, lähed või? Ei lähe. Ma käin näe. Vaata tempile. Oota, ma kohan ka korra. See on rootsi TNT, et kui Joosat või keegi pole käinud. Vaata, kas äkki läbi käidud juba? Siis läbi käidud, jah? Siis on all lõhkulenud kõik juba. Okei, siis ei ole midagi. Vaa, mina vaatan chestid või? Kas seda ala tehti nüüd suuremaks või? Ma ei tea. Piirid võeti maha või? Ei tea. Siis ei võetud. Või võtta süüa jälle natuke endale. Võtsid? Mhm. Ents, ütle ma... Või lähme siis sinna meie vana maja juurde äkki. Tuusta sinu koordinaatid järgi lähme. Lähme vana. Ma ei täpselt peast ei tea. Ma olet, et oli x miinus 22. Oi! Okei. Ents, see oleks kirjas jäämuski. Jaa, mul on kirjas. Oi, seal saan kokku. Ma julge tegelikult väga öösel siin ringi käia. Ma olen templisesse magama, olen templis. Aga saame seal kokku, jah? Jah, aga Tuusta, kuhu poole peab mina? Kõllar räämigi. Ah? Ma oletan, et... No võta koordinaadid ja hakka kõndima. Siin YouTube'is väga ei tohi öelda, muidu teise taata, siis tuled ka kohale. Noh, lähme. No aga me teeme sealt tihaks ju. Põgeneme ära seal. No jah, okei. Siin on poole. See on mere või? Põhjad siis küll, jah? Käime siit ringi, jah? Set oli 50, see oli just. Set oli... Vaata kord. Set oli 12, ma arvan. Mingi suht nõlja. Toima on siia. Aga tuled või? Jah. Mul on siit ära. Paadi võist, jah. Aga teem paadid. Siit on puit, jah. Aata, mul on puit, jah. Oota. Tu siia. See jää tagasi nüüd vähe kaevõrta, jah? Tututud. Nii, ootam. Oota. Nii. Oota. On puit tagasi! Varastani, jah. Satanist. Ta ei lähe. Viskun laivi. Sina jääb maa. Nii. Nii. Nii, lähtegi lõpu laike väh. Ents, kas oli meil miinus 1200 või mis ta oli? Miinus 1200 ja 0. Mul on nii kirjas. Okei. Ma loodan, et muidugi kui me suurema... Kuidas sa tegid? Kus sa kadusid? Kas on näha saadus vaadju siit siis kujast? Nagu teist lampi. See on mingi mealik. Ma näen midagi. Ma näen midagi! Tegi on siin. Tegi siin. Ma lähen. Lähen peale. Lore! Ta näe meid. Kõlmaasad! Mõlli. Oi. Lore on siin. Ta on sõõku! See
Jää! Mä kysyin sitä ökkölehtiä. Okei, lämäntä paitti tuot taas. Mun paitti on se ökkö. Aa, kysy sitä paitti. Aa, B, Roger, mä tekin rahat saat, mun paitti on se ökkö selvästi. Aa. Mitä teemme? Mun paitti käs, okei. Aa, sun käs on? Jää, jää, toi miskis käs on. Missä asiat sä itelt? Ota. Digelt kaave. Ota, ei, ota. Tai, hapäinen, lämä. Huh, kyllä korras. Just ei. Aa, tosi pänniä. Ja sa ei jävenni, ta pani disconnecti, että se ei pea biologeri sisse. Aa, ma leidsin selle, et mingi cobblestoneist mingi maja, mis seal oli vahepeal. Aa, väga hea. Mida meile nägime. Äkki on mingi teine, tuli mingi vähe. Ei, see oli see sama moodi. Kasutavad. Ei, siit pole sõita. Me oleme mingi vererevelid sinna. Jälle see on teinud siit nähtamatuks. Ma ei saa aru, mis on tüübid ütlesi. Seal vees tegid. Ootad, teine lendas õhku, vähe? Üks oligi? Ei, ma olin kahte. Ei, kui see Loore välja logis, siis ta BB logger tõivad sisse, siis sa ei saa kaklusse välja logida. Oks cheatimine, siis BB loggerib sisse, kui... Oh, Loore tõi tagasi. Ta on surnud. BB logger, me tapsime BB logger ära ja ta on surnud, siis ta logis välja. Ei, me oleme kohal. 500 vee läit. Mhm. Oh jah, ma tegin kohe mõttes screenshot. Nii. Siin on miskit. Oh, 1200 on juba. Oh, ma näen valgust. Seal on keegi. Siin on mingi kahtu väsi kablustamist ehitatud. Kus ma ei näe. Ah. Oho. Oi, mis asja, mingi spainerit kukkus teie. Pänele. Jaa. Homme näeme. Ma ei tea, ma ei tule enam. Kõik kirjutavad ha-ha-ha. Me näeme. Aa, jah, meil oli jõgi kõrval kohe. Meil oli see spider ju mingi spawner korral. Loodis pole keegi mingi häkk sind surnuks meie maja. Ha? Kriifind, kui keegi loodis pole keegi mingi X-rayga meie maja ära kriifind. Baasi. Oh, vaata, kus ma puukene on siin? Ma see on ülisala jäänud. Jah, ja sealt ta läks kere. Nõme, kui nii ei saa. Korralikult kambaga mingi. Mille puu oli? Kus saad? Jaas. Nii. Kus meie puu on? Meie saatuslik puu. Okei, ma tean, et kahti inimest, kes ei räägi öelda. Põhjus plaadine rassias. Aa, kas ma näen seda? Aa, seal! Ongi siin, jah. Oh, oota. Jah. Oh, keegi kapustamad siia. Kuule, jah, ma lähen minema siis. Tšau video mehed ja vaadake Rando videosid. Jah, väga hea. Tšau. Nii, mis siin toimus, see on mingi ilu värk käinud. Nii, oota. Ei chest on siin, pead, nii. Onne. Peab olema. No, oota. Oh no, please. Siin. See meie koht, just saad siin kaks seineid tundud. Keegi pole avastanud seda. Juhu, vaaks, Artur, keegi kriipsi ära. Jee! Oh, jes! Väga hea. Need, kes mõlis, ma tuleb, saab TNT-d meil. Aga ei pea kohe nahvega tõmbama siit. Kus meil veel kooli on? Jaa, igastas, puit on kaas sul maal. 23 ja mingi pirtsuuni ka. Ma panen need ledeärid ära ja mingi mõtetud jamas. Süüa kõndusid. Mis ka jama kõik taskust ära mingi, mis sul on? Söökata kõik kaal. Tegelikult Gold Incoteid ei ole vaja, aga... Minu arust. Lapid on siia siis. Seda ma ei viitsi, jõta. Okei, seda ka ei viitsi, jätame mingi teist ära.
Igatahes. Positiivne. Positiivne. Kaagi. Ta ütleb mingi kaevandusotsi teha, et tema nüüd hakkab otsima värki edasi jääst. Valmis teedud. Oh, emeraldid ka. Teen teiega kaas. No. Oh, mun kotti ei suva. Oh, sul on kotti ei saa. Kui sa tahad ära viia asjade. Ma ei tea, mulle suks juba asja kastud, et ise nüüd lähe hetkid. Võta, siit on neid kuradi kolde, mis siin on. Söögid ka. Oot, mis see kolib ära? Ei, siin ma küll ei jää. Jää. Ida ajal. Nii, siis. Emer Enderberg. Emer ära kõike paskund võtta. Jah. Ma olen kõik trenetoril. Ära võtta, ära võtta neid mingi bronze asja. Võtta. Võtta on äkki on siin midagi. Võtta on äkki on siin midagi. Ma oleks käisin teid, siin on üks vaata chest. Ei, ei, ma ei taha, ma ei taha, ei, ma ei lähe. Ei taha, ära mine. Torch on, ei, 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 seal on mingi pätakad, nad paneb pa... No aga ma sama auguga, täpselt nii, et me saame kiksta rääkis sisse ema. Ei, ma ei lähe, ma ei lähe. Sa riskid oma eluga. Ära mine, sa saab poisoni enne tõnti. Ei, proovi. Ma pahas... Poise ära ei tapa, poise, ta vaid pool üldist ära. Iga kui sa väga palju teeme, ei saa nüüd pärast. Sa saad surma, mees. Pätaka tapad sa ära. Oh, nägi! Oi, see tüüü, sorry. Ma siin. Mina ei lähe siin edu sulle. Jääd aeg. Oh, see on chest! Oh, see on chest! Siin! Oh, jah. Siin on mingi... Oh, keegi lõi mind! Oh, ma ehmusin. Oota. See on... Oota, skeleton. Võiks saab. Creeper on ka siin... Ja mine siin, Creeper. Oh, kus chest on? Redstone'ik. Või see üles on, et... Võiks saad üles. Noh. Au! Au! Mis asja? Kus chest on? Ah, siin chest on, mine chest. Mind, chest on.